الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه، آمين يا رب العالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم افتح علينا فتوح العارفين ونور قلوبنا بنورك ومعرفتك يا رب العالمين. Ke-13, keguguran najis yang tiada dimaafkan. Ya, karena na najis nyang geupeumaáh, na najis nyang hana geupeumaáh. Ya, najis nyang geupeumaáh lagée contoh, ya, berarti najis binatang nyang hana darah mengalir bak binatang nyan. Contoh, sidom, jamok, lalat, nyan tiada mengalir. Hana. Dalam dasar binatang. Hana. Kali buat contoh cukup. Dengan baragus. Baragus bukan binatang mengalir darah. Utai baragus. Ya, nyan kali buat contoh likot. Lalat, jamok dan sejenisnya. Karena darah ni darah kedatangan dudoe nyang ardi. Jadi, nyan binatang nyang geupeumaáh. Miseue andai kata meugidong jamok, meugidong sidom, nyan walau kedatangan najis, tapi najis geupeumaáh. Nyoe najis nyang tiada dimaafkan daripadanya, rhot ayat ija, nyan hana peumaáh. Pat rhot nyan pada badan atau pada kain, nyan, maka batal sembahyangnya dengan melainkan dengan dia. Ya, berarti meunyoe deungon rhot atra nyan. Contoh, miseue tanyoe rumoh-rumoh Aceh lagée rumoh Hawaii, manok itu rumoh, kru, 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 kru. Habéh rhot, bilang na ploh najih-najih watée tu. Ya, karena rumoh Hawaii ka miyueb nyoe. Ya. Sehingga rhot najih watée teuhan teurumpok geureutok. Ulôn kupiah, maksud kon kupiah nyoe, kupiah nyoe hai dong najih. Kampung jurhot. Nyoe kupiah nyang lagée nyan. Kupiah beulidu. Bunoe, bunoe. Ya, meunan kan? Ya, han meurumpok geureutok hana teuteupeu. Nyan bateue seumayang. Ya, maka batallah seumayangnya dengan dia. Melainkan, nyan, jika segera dikibarkannya kainnya yang kena najis, yang kering. Watée tateupeue rhot di ija, bak lagée teungoh taduek, treng, jiteuga, ipoh nyoe laén, hana buku. Tapi meunyoe ija bai tu, hari. Hai, po. Hari, hari. Beutipék. Ya. Kan nyan, ya, terkena, ya, ji. Nyang batak, kan kering. Beusyarat nyoe, nyoe keu kering. Atau segera dicereknya. Cereknya, kainnya. Tetapi meunyoe bak ujong kan jeuet. Bak teungoh, bak teungoh ka kabeh deungon ka ada orang. Tak boleh, tak boleh, tak boleh. Ya. Yang kena najis yang basah dengan tiada bersentuh ia dengan tangannya. Ya, tapi najisnya bèk teupèh ngon geutanyoe. Mata utu perut riet. Hana, tanya tak pernah maksudnya. Oh, betul. Nyoe ija, habis tenaga. Kecuali ija leuput. Beda, teh leuput prak, lagèe kawöh panyöt jadi ija, ya, juga. Lumayan, betul. Tapi dengan syarat, bèk keunong jadi bak jaroe tanyoe, maka tiadalah batal sembahyangnya. Tapi dengan tiga gerak, gerak. Urut, teungeut. Di gerakan tanyoe nyan tuboh najih, tiga gerak. Jujur, Mak. Boleh najih. Boh. Jawab. Bunoe najih nyang dimaafkan, bunoe. Jawab. Boh jawab. Lalat. Jawab apa ni? Oh. Nyamok. Nyan bilang memang darah, kan? Mungkin nyamok, ai dia, kau apa? Ya, kam darah. Mungkin kada pun. Macam nak biasa tu biji. Na darah lagi, nak baca. Mesti hana. Mesti hana. Ni man na kira pakai. Ha, kan? Karena nyan binatang nyang, ha. Kecuali bak jih mengandung darah. Ya. Nyang karena masalah jih karena darah. Darah adalah najis. Darah. Meunyoe poh nyamok seumayang, iban ni. Mula je, Pak. Untung dia poh nyamok. Alhamdulillah. Ada nama. Mula meunyoe mesti ka berdarah ni. Nyan kan bateueng tanyoe gara-gara meudarah. Gerakan tanyoe, uleue jeuet poh kana dikot. Uleue jeuet poh, kala jeuet poh, limpeuen teungoh ie jeuet poh. Betul, jeuet poh. Meunyoe lam sembahyang situ ipa. Ya? Lumbôi 227. Ini masalah. Tapi jarak dia boleh, ya, mau jarak. Ke-14, terbuka aurat di dalam sembahyang, maka batal sembahyang dengan dia, melainkan jika dibukakan oleh angin, umpamanya, akan auratnya, maka segera ditutupnya akan dia pada ketika itu jua, maka tiadalah batal sembahyang dengan dia. Bateue seumayang lom teubuka aurat lam seumayang. Nyang lagée biasa tanyoe ureuëng lam seumayang, lam seumayang, rhot jakrong. Keunan tanyoe? Kruk keu jakrong. Ladôm. Seumayang nyoe lom. Nyoe bateue seumayang, pakon? Karena ka le gerak. Nyan nyang ramé that bak tanyoe. Seperti ijai jaglue keu pinggang. Rhot. Mata ka rhot nyan? Itu nyoe dadang likot. Tiba kejadian, kadang nyan di likot. Agak drop dulu. Bateue seumayang nyan karena le gerak, le gerakan. Leubeh le gerakan. Meunyoe tiga jeuet. Karena tu, dia kata, "Sami Allahu liman hamidah." Jeuet. Tapi bila pruet tanyoe rayeuk. Ani pajai meutrip-trip pun rayeuk. Tapi ka hilang hana dia. Deuh pruet tanyoe, deuh, eh? Deuh. Karena batas ini leumie. Karena batas aurat ureuëng agam nyoe leumie. Nyoe leumie keulieng nyoe batas. Berarti iyu pusat. Sehingga geupeugah batas pusat dan pruet nyoe mandua leumie. Nyoe batas leumie, nyoe batas leumie, nyoe batas. Man kareuna tanyoe ureuëng tumbon, pruet raya. Meunyoe ureuëng raya pruet, teutap kulét tuleueng rueng teuhah. Maka geuhuköm aurat ureuëng agam rot ateueh. Beda ngon huköm aurat ureuëng inong, ureuëng inong seukalian. Meunyoe ureuëng agam geuhuköm rot ateueh, nyang keujeuet meunyoe geutanyoe tasôk bajée, andai kata bajée paih beututôp kudôk. Dari kudôk nyoe beulengkat keunoe. Beututôp keunoe. Maka 'oh tasujud, 'oh tarukuk, han deuh ié. Tuleueng gambé likot nyoe. Meunyoe deuh ié lé ureuëng rot déh idong deuh ié. Nyoe pitong nyoe bateue seumayang. Karena geuhuköm aurat ureuëng agam rot ateueh. Maka tanyoe seumayang, meunyoe ureuëng peujeuet ka jeuet lah, karena nyan dek balek ija, tho ju luruk ngon ganteng. Nyoe nyang cukup hék tapeulahra ureuëng tumbon. Contoh lagi. Dengan taseumayang tanyoe hana bajée dalam, nyoe tu hana bajée tutup, bajée kawöh, atau bajée kaput, hana bajée. Pruet kon tumleng, ureuëng raya pruet. Bajée fitri. Jeuet. Zat, zat, kada. Nyoe handah. Itu meunan, Teungku. Nyoe, tanyoe peujeuet. Tacok ija, tatinggal, inong. Di ateueh nyoe. Di ateueh nyoe. Di ateueh nyoe. Di. Ha, hana leuho bajée, kiban. Hana nyan peujeuet jeuet. Karena 'oh tangieng watée geurukuk, karena huköm jih tangieng watée geurukuk. Ha, geurukuk. Meunyoe tadong, idong ureuëng ideh, keunoe. Deuh tuleueng rueng nyoe, nyoe teuntang lhok nyoe. Tuleueng sulbi tanyoe leumah, meunyoe leumah tuleueng sulbi bateue. Contoh, tuku-tuku seumayang. Nyoe keuneuk peugah sidroe seumayang. Oh, hana bajée. Hana bajée. Oh, ya, kau dah. Bah, nyan hana udeb. Nyoe darurat. Pakaian darurat. Kan berarti nyoe pertanyaan mungkin. Masalah berarti beukeuju. Oh, kuwoe, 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 makruh, kuwoe, kuwoe. Berarti bah, kuwoe. Meunyoe geuseumayang hana bajée, huköm jih seumayang makruh, seumayang sah. Ya, ulo. Ulo, ulo. Karena meunyoe pakaian nyang ngon manusia tameurumpok cukup gét pakaian. Pakaian meurumpok ngon Allah, sang-sang lagée nyang meurumpok ngon cicak. Hana yum. Iya, jak bantu. Iya, je. Meunyoe teucak meunan camat, lé, pecah piléh bajée nyan teuh sakok. Nyoe sandal jih. Nyoe dia cocok. Darurat. Yang penting pak bajée di kapal. Nyoe trok glé dia. Ija na, bajée glé hana. Tak beutôi. Tak kena. Meunyoe lam glé ka darurat. Sap. Nyan, nyan, bayang. Bayang, bayang. Tapi makruh. Makruh. Makruh, bayang tak? Seumayang sah. Lagèe contoh, tanyoe jak u blang. Pakaian-pakaian jak u blang, tapi hana leumah aurat, hana ruhueng-ruhueng pakaian nyan. Tatreun ju lam krueng, gung, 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 tamanoe. Tacuco juga, wuh, talangue meunan. Ka gleh? Seumayang laju. Seumayang tanyoe sah. Tapi meukruh karena pakaian bulu. Pahala sih. Nyang seumayang sah, pahala seumayang hana geubi. Nyang tu hana lé. Hana gaji, hana gaji. Jadi geutanyoe hana geutanyoe lé, hana geuseumayang, hana geutanyoe. Gaji hana. Gaji hana. Itu baru hana pahala. Dah tinggai. Tapi rayeuk. Hana dosa, tinggai hana pahala. Tapi rayeuk betul. Rayeuk kan? Rayeuk, rayeuk, rayeuk. Rayeuk, rayeuk. Ka. Man andai kata tatôb, ipupot lé angén, contoh miseue. Geuhah aurat ka ipupot lé angén, kadang nyoe bak kipah angén teubayang. Kipah angén, kipah angén di ateueh nyan. Kadang kipah angén di ateueh. Silap roh. Meusilap aja krong buruh. Dah tarupok, dah teuju. Oh, buat tu. Dah tarék lom. Jeuet. Dengan segera. Bèk tapike nyoe alah ka leupie bacut. Bèk beutôi. Atau rambut dalam laut. Tapi segera. Ya. Nyan keuh mangga. Ka, nyan hana beutôi. Man kadang lagèe deungoe buleuen meukok, buleuen beti, bak ija, bak takeupeue. Ateueh nama deuh beuntuk warna aurat, deuh warna aurat, nyan hana. Bah beti, beti. Wala beti. Atau dengan iya. Mu jaroe. Macam sujud, sujud, tarik, sujud, tiga tarik. Hana masalah apa? Masalah. Bèk tiga sujud, pun tiga tarik. Di ulèe dah. Di ulèe. Nyan teubayang di hansa. Nyan teubayang di hansa. Kon laén, karena apa keu hansa? Deuh aurat. Leumah aurat. Alah payah jadi pih ka deuh. Hai, meunyoe ureueng luwa li, meunyoe ureueng luwa li, meunyoe kon pasoe bajèe u dalam, lôn yakin 100% hana sah seumayang. Teutap deuh sitông nyoe. Kecuali pakai bajèe panyang. Kecuali pakai bajèe ipasoe u dalam. Bajèe kaos ipasoe u dalam. Nyoe bajèe pas. Nyoe bajèe, ada tarék keudeh, deuh nyoe, dapat keunoe deuh nyoe. Nyang meunyoe hana pakai bajèe kaos dalam tu kan. Hana bajèe kaos dalam, hana masalah kan. Meunyoe hana bajèe kaos dalam, karena kan tertutup. Ngon gara-gara teuculok nyan jadi. Hana. Walaupun dia tu inoe, okey. Alah. Nyoe na bajèe dalam. Buka. Ke-15. Sambung. Sambung dulu. Ya, nyang ke-15, bateue seumayang memalingkan dada atau setengahnya dada. Nyoe nyang biasa tanyoe, karena ureueng tumbok, nyoe posisi ureueng tumbok, ureueng phèt, han paléng. Nyoe watèe taduek tahiyeut, neungieng peurati. Meunyoe ureueng tumbok, watèe geuduek tahiyeut nyoe meuiseue. Ya kan? Maka posisi ureueng nyang keuneuk seumayang nyang hana ileumèe, hana jeuet. Tapi ureueng tumbok watèe geuduek seumayang, nyoe payah geupeuluah bacut. Siap, seumayang. Supaya apa kon? Terpelihara dada, jangan berpaling daripada kiblat. Setengahnya, kalian Pak Tuan, setengahnya. Setengah berpaling, tak berpaling. Ma meunyoe meunoe taduek, ho dada. Keudeh, eh? Ya. Tanyoe nyan, ubit that berarti ureueng tumbok dan ureueng that tangan ni. Reuloh seumayang. Pha keudeh tanyoe raya, bang geuduek. Nyoe meunoe geuduek, teutap meuheng. Maka jih posisi ureueng tumbon watèe geuseumayang, payah geubuka gaki wie leubeh luwah. Supaya seujajar deungon tu'ôt blah rot uneuen. Malam mandi nyan teungku hana geuculok keunoe, nyan kon saboh cara. Tapi nyang jeuet keu syarat, nyoe beumenghadap ki. Ya, maka ke-16, bateue seumayang lom deungon murtad bahasa geutanyoe. Ya, ataupun takafé deungon sabab iktikeuet. Nyang ka iktikeuet lé geutanyoe lam seumayang bahwa Tuhan nyoe kon sidroe atau Tuhan nyoe beurubah. Nyan langsung murtad. Deungon sabab murtad, bateue. Watèe ka bateue seumayang, nyan mandum-mandum bateue. Laén-laén bateue meunyoe ka murtad. Keucuali watèe ka tasadé murtad, nyoe sang lôn ka murtad. Ucap syahadat keumbali. Nyan hana payah qada barang nyang likot. Tapi meunyoe ada kata nyan payah beusyahadat lé ureueng laén, barang likot bateue. Meuhitong daripada masa balek. Cukup yo. Meunyoe murtad kan nikah-nikah. Nikah-nikah. Ya, nikah. Mandum tu. Kan nikah kan? Bukan peureulèe apa? Karena dia dah nikah, dia mesra-mesra Islam. Nyoe ka kafé dia, bateue nikah. Saksi nyang taék lé geutanyoe, paséh saksi. Payah ék, payah gantoe saksi nyang laén. Meunan meunurot. Ila hadratil Mustafa Rasulillah. Khususan ila hadratil Muhtadin. Al-Fatihah.